Hallelujah. Amen. Miakafuma open koda chofifia here mavome. Amen. Yehowa. Wonko elolo. Agbiagbia wo ope mawie nenye. Wenye ha nye mau egbia. Machodokwi nye anawo Izrema wewe nye ha anye mao egbia machodokwi nye anawo Gbaragbe pe mawu nuteƒe ala dzɔdzɔetɔ anukwaretɔ miatɔ lɔlɔtɔ yi ke kpɔ miata mawu wee dzɔ mianu le miaƒe zãbawo dzi eye na miegafɔ le agbagbe ƒe anyigba dzi le ŋdi ya le amenuveve me yewo amewo me da akpe nɔ me do ɖe dzi ɖeviwo katã ƒe agbeta gabiɔ be ʋua naklɔ nu vɔ ɖa eye wò amenuveve la nagadza ɖe wo dzi le ŋdi ya eye mebiɔ be wò gbɔgbɔ kɔkɔe nakle ɖe wo dzi eye Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ʋu kple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzo nage ɖe woƒe dzɔtsoƒe agbãku ƒe ŋusẽ kple azewo ƒe ɖoɖo kple fiƒode le tɔgodzi le nɔgodzi xɔlɔ ƒe akpagodzi srɔ̃ ƒe akpagodzi yewo amewo me nye be nuwo katã nya la kple wɔla nenye ta me biɔ le yi sia bena nagblẽ futɔ ƒe aɖaŋuɖeɖe me le viwo ƒe agbe me le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ be bleziblezi nazu takuɖinyigba nazu sidzɔƒe na viwo vevesese nazu ŋutifafa le woƒe agbe me be nu yiwo katã ye wò Mawu ŋutɔ neŋlɔ ɖo ƒe agbe dzi la nava me na wo wo yra na ame aɖeke meƒona fi de o yewo amawo be ame ke trɔ ŋuti ye hã atrɔ ŋuti ame ke ne bui hã ya bui Mawu xɔnametɔ ye nenye le na mía viwo le hahawo me ye ne míeyɔ la esene eye tɔna na mí yewo amawo me le da akpe nɔ ɖe esiawo katã ta le Yesu Kristo Nazaretɔ la ƒe ŋkɔ me amen. Mawu ƒe dukɔ míegasɔ ŋutikɔkɔe kple bubu na dziƒo kple anyigba la elabe nuteƒewɔla ye nye míaƒe Mawua le Proverbe 11 verset 8 wogblɔna ɖe bena wobe woɖea ame dzɔdzɔe tso ahiã me eye ame vɔ̃ɖi xɔna ɖe eteƒe wobe woɖena ame dzɔdzɔe tso na hiã me na ame dzɔdzɔe le hiã me ne nyi dzɔdzɔetɔ ne nyi nuteƒewɔla wo yi ke ne nana awolia alo wo yi ke ne buna Mawu ye tso kaka wo dzime ke ye sɔna ɖe le me na Mawu ƒe sewa kple ɖoɖo yi ke wotsɔ na Mose be ne kɔ na Israelviwo ye ele se ma me le 10 commandement ele me ɖe asi ye ewɔna ŋuti dɔ nyuia Yehowa Mawu mana be ke aɖe le te o mana be futɔ na tutu woƒe natrɔ zu adelã na woƒe aɖu o wogbe woɖea ame dzɔdzɔe tso ahiã me eye ame vɔ̃ɖi xɔna ɖe teƒe ame ke nye ame vɔ̃ɖi yi ke ne xɔna ɖe ame dzɔdzɔe ɖe teƒe nenyi bena woayɔ be dzɔdzɔetɔ akpɔgbɔ bena ele Kristo me ekɔ wɔ agbe ɖe anyi le nyateƒe kple gbɔgbɔ me na Mawu ma eye le zɔzɔm ba kudo afi sia afi leko zɔna kudo Mawu ɖo mi kpɔ Mawu kpɔa awunya la le mía me mi ɖe asi le agbe vlo ŋuti eye míesɔ nya sɔ míaƒe nɔƒe nu sia nu yi ke mi le wɔ ma mi le wɔ kple nyateƒe eye ayilele ɖeke mele ŋuti o eya ta wo ezu nuka ezu dzɔdzɔetɔ to ʋumaɖifɔ la me ame dzɔdzɔe aɖeke mele anyigba sia dzo mía katã míewɔ nu vɔ̃ Mawu be ŋutikɔkɔea ehiã na mía katã ta nu vɔ̃ ena bena Mawu be ŋutikɔkɔe dzo ɖa le mía dzi ta míehiã ta ele bena míatrɔ dzime ne Mawu be ŋutikɔkɔe nava na mí to ʋumaɖifɔ la me kple tsi ke kɔ ɖe Kavaria to dzia le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me woɖea ame dzɔdzɔe tso ahiã me eye ame vɔ̃ɖi xɔna ɖe eteƒe ke mena kpɔgbɔ bena ezu dzɔdzɔetɔ ta ame vɔ̃ɖi ke le dzi vɔe na wo ya Mawu Yehowa na be ŋutɔ la ge dzi ƒe vevesese kple ƒe hũɖeɖe kple ƒe ʋeɖeɖe me gblɔna be amen eye la gakpɔ Proverbe 11 verset 9 bena yakamewo ƒe nuƒoƒo tsrɔ̃na wo haviwo meke yɔ be yakamewo ame yiwo mebuna nya ŋuti hafi gblɔna oa ame yiwo kɔna nya gbɔgblɔ sɔ dona ye me yewo gblɔna nya vɔ woakpɔe bena nya yi ke yewo gblɔa wola nye le wobe susu me ko wobe dziwo me nye ɖe bena nya ya ŋuti edza ƒo nuƒo ɖo vɔa wola nɔ to akpa na nya vɔ míaƒe Mawu yi ke ne nyi nunya yi ke ne le mía me le gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ŋusẽ me le Kristo Yesu Nazaretɔ ƒe ʋu kple tsi ya mea amenuveve gbadre yi ke me mi lea Mawu ƒe gbɔgbɔ la eʋuna nuka efiɔna mi nunya alo ne nye gbɔkɔkɔe le kudo ne le se nya kɔ la nya be nya ya me ya dza gblɔa ya eye ne wògblɔ la be o mu nyi o fa enya wa ye ma
ekpeda donc abena obe amerika ne nyi yakame amerika ne fona no bu na nti kpono wa so na ye kpe na de nu popo nti to hona na ye ntoro ku ya obe yakame obe nu popo trona wo haviwo ke nunya wo chona dia amejojewo okpeda nunya okpeda amede be nu popo la be azi o de to fifia wa wo ya mo na de ko va amebe nu po ikofoa nu poma nenyi be na amede se ya ye mo ba me nfefe ma le jiwo alo nyiminyo alo bla se de nchiwa amele be pompo bara so nchiwo nu poma iko opo so nchiwa ela jinya no ekpeda ye ne mi de ko jo amola bena o anya mu du jio ame ma jinya no voa ne nunya le tagbono nya tepe alo ne ma o pa menu veve ya le jio la nye bena obena ke nunya o chona dia amejoje wa de amejoje tonuka to yakame pa yemo nume wa de amejoje to eme vo yakame po nu bena ya si o de toye vo ado ma o ba menu veve la de o leme eye si be mi be frère ma si ke me bena de kakwe viole jido nor viwe ele jido kaka school to le jido me le kpo ke va fie me do gbra ne kpo le kpo do le wo do le te pe nwere o be o do la fi de kpo be na de kpo be o be onu apoto bo no swe e kweda me yu ame o school to nya ho ma nwere lo e kweda o be ne swe e ko so no ame de ke so no vo to ya jia futo ke ne tumo ne be na de enu gba nyoni o wa futo ke tumo ne be nu gba nyoni wa e trova gede agbonu jola me yo ti tere un ti be na aonu ya o ma so eto evo o panya so wanti enya papa mazereka e dépêcher yo be frère ke di be to ba gbanya be na frère yo tata fidèle na lo enu ya le ko frère be na tata fidèle honami ndele jo nke joma yo so nya so brombo mla fide vo ma wanti do enya de ka ko mbro na yeho ama be na ne menya de kele mo wa ma wo de vo ne nya de ne mano na heto ne e kweda menya de kele mo me do nu bara de ta mo vo amevo di kene pledo gbogbovo kene pledo gbogbovo ma ye titi trefifia pe gera me de ma gbonu jola me yo wonyane kaka o ba pe to cha keken le nyama me voa eya de kape gbedodora e de ame gbogbo ma o brona be amen ma o pe duko ma o pe vi Proverbe 11 verset 9 be nya ya enu ya wona megede o ye ame ado china titre kwa gbogbo bi fije na me anu nyo ne kweso kwa nu ble ne zereka awo amede be nu popo yo ko ble penu ne make so ble na mo ba sigban asigban mi ode la na so fifia kwa ame ya won to famille ode la po alo po me to de po kwa la be o ame ba sigban ya nko anyi so e kwa yo pe nu be le jira o ma e kweda o menya be ke ya misala ala me ple o ya la me sala sia o so na me jira la o menya be na Yesu be wu ami ko hefede o ya ta yo de o da lo ba simu e kweda o ho se be le ko bale ni ma ko bale yo lo po mo ba me nu be ale wa gbejia ko pe ya le ki ya o ba to nu popo vole nu po yo kata me ya ye le ni fipo de ko na da me pa gbejia wa wel gbogbo me ka fi ba do na ntina eye ko do ntina va ala no pe be o munyi de po vo ne me le Kristo me nyate wo gbo mo wa ga gble oke yo la pa mo do nu nyo no pa nu gba gble no oke ma o pe du ko mo pe vi Proverbe 11 verset 8 à 9 enya ya elevevede bena wa kon ka jojo yenye obena o dia ame jojo chua hiame ekweda eye amevondi honare tepe o de na ame jojo to na hiame nenyi be ame ko lo ba ame jojo ya ame ke ne bu Kristo me jesi mawo ame ke le mo ple dodo me de asi ekweda afi hiade batuya wa de oleme hallelujah ya me ke ne chitere nchi an to la gba gle la ga geje pe gbegble me verset 9 Proverbe 11 verset 9 obe yakamo o pe nu popo chuwa wo haviwo ke nunya o chona dia amejojowe wa ko nunya adewo eleja do gbera be yakame de sia de le be ko meme ike pe nu popo a chron ye do gbera be na le Kristo Yesu na se to fun ko me o ye ko nunya ke na le Kristo me ko bloque do no katame e wele ja do gbe mada a do gbera le Kristo Yesu na se to fun ko me e me kareji be na enu mo la zuwo le wa gbe me le Yesu Kristo na se to la fun ko me mawu ikene nyi nuo katanya la kple wala eya le na me pa gbedete eya ejra na me pa gbe eya e wona nu nyu la me pa gbe me
eye numa mo zuna wowo ela dogbera be amesia me kene le wa ye de enti amegbeto dujere sia de ke la yo pe nko le tepede ike la yo pe nko le santi pe ya nkeke me ya ndoya la fisi afide ye pe nya jojo di fo la be ya tre pe nya jojo de to ne ya ito ne ya ne va dia ye dogbera le Kristo Yesu Nazareth pe nko wo pe gbegble na trogeje wo nto woji le Yesu Kristo Nazareth pe nko pe tam susu vuedi na trogeje wo nto woji ewe le ja dogbera ne ma enu ike ma onro de wa gbetia ava wo agbemele Kristo Yesu Nazareth la pe nko me le ma pe nyanu ne ma odo ede nti ofia me nyabena amebaramawa egbo su le nti o ya osebena o lo mebe okofido chokaka ope jiume kebwa olo gbakple wo pe nuwo ekweda okofido chope jiume ke o mlo be nyagbo voa ele po ale kene le ile gbova ele ve domene amemoni mi anto mi abo pomitowo yo ole mi anti ole gblemu le mi anti vola mi ga solo no so nawo vo o mlo mi o ekweda oyo onuko o mlo mi o nyami be mi lo vo mlo mi o ye onyi ameyo onyi yakamo okwe a wo be nu fofua ele tro havio okwe da o mi ko tele church de kame ye onyi so ko be pode e vo se te pela afa no du gome na peto o ava no gbonya ko mu jowa be na do ane gble no enuma e jola megede oji o mo se na de ke gomo oduo gome ma o pe du komo pe vi ame gome du to yo no be yakamo ame yo gbona nya flo twa me nchi ono be yakamo lododo pa gban le ta mo re ka toku ki ama sheki ame ele kweda ta Yehowa ma u yade elomi yata ejibena miate ma nya no zonkudo ye ni mi ne zonkudo ma wa mi anye bena enu ike futola do de mi apa gbenti ala troje wo nto woji do nkeke gba plezan o le doji le mi anti ma o pe tu komo pe vi lododo pa gban le ta amo we re ka toku ki ama nyiso ya ma sheke pe nya ya le vevere bena mi ale me da si akodogbeda eye mi abio Yehowa mo bena ipe nu sela na du jinami be amovori yo to na geje o pe gbegble me le Yesu Kristo Nazareth opo nkome ame yo keke ina tapepere mianti le nyanya pe manya me le togoji le nogoji hono papa goji son papa goji la siame la gleame la fe ame le ko ame a o pe dodo katana nyi lanya le Yesu Kristo Nazareth opo nkome nu yo do nchiwa ono dogo mau le Kristo Yesu Nazareth la po nkome mau pe duko nu tepe wola onu yi fo mebe nu tepe wola ga potola nyigban ajike wo ikola no yo be nyinu tepe wola na gbogbo be na mau lo we ma okwera mau lon eye mau me dasi o dare adaba popo de ka o mau pe lon na nyigba kudo wa mi pele Kristo Yesu me vo mi o mi mu lon ma wo vo mau pe lon ma te de da gbedegbedo elon mi voye yo le yo ya be amenu veve me amenu ve pe lon ye le nyi de la Yesu Kristo na nyigba kudo evu pleti ma ke ba kore kavara to jia yo ko gbogbo ko so na mi fata to me nyi be na fere ke mi to mi mo na de ko wa amenu veve sumi asi mi mejore no vinye Kristo to ewe wa won to nya mi ke ne wona nyi ha menya agbe ke me nona ekwera menya po me ke mo jimle menya to nyi gba pe enonyi wo be ale ko efi nu fi ko so nu iko subona menye no wa menya to anya menya to nye etonyi me subo ma wore enonyi me subo ma wore ekwera enonyi ra po ma obenu se le nya gbeji ye ya ba troji me ma wona hire ga ke vola no vi ogba ba pore jo le ne mpe nka nya te pe agbo ma pe duko enu ike mele to no fifia eni na na ekene vena ekweda ne mele to no bena jime to tronyi nu nwere ne eno trojime eto ha trojime le nya te pe gbogbo me be no nyi trojime assemblée de Dieu be inalo assemblée de Dieu be inalo kaka e ho batem lo onwure mbe no nyi trojime ne le klojine le dogbeda kaka ne kaka magere funa ento gba bena awi eni ale ke ke dogbeda le ke pa ikwele ke enyonto ne mto no bena amegbeto pe nu wowo na be no via gba yina de egia mekia no vinye Kristo to ne mesese o wa gble wa troe ekweda ela bena opo bena eiko troji mela emela nyone ta no vio titire nchi bena awo ne va no ya subo yo mama be dan ya ne va enye we ma no danu ke nyi va ble bena troji mea evo echa plondo ma ne mto no be no nyi mulo nyanyi bo ambloe ekwera anu nyi lo nyanyi bova gbogbo ikiri ito libere do ke gbogbo va gere me ya esprit ma me lo ma wo ta esprit chitere nchi nyele me ele wo ha fome no fifia me le blonya ba mo wo no me ja yi no yin po fia la gbogbo me zu yi po nyi me zu yi po nyi mu zu no nyi ve de kuku ne po a o nyi mu we po
adze ma ya ekpe ane enɔ nyi kpɔm fia ela kpɔ ela no gblɔ nyanyi nɔ kakakakaka va nu yi ke me dena dzesi le me bena ayi gbɔgbɔ ɖe le me va ge ɖe me amegbetɔ ɖe lɔna ɖana si eɖokui ye nugbegble gena ɖe me ye wògble na nu le nɔvia ŋuti Mawu ƒe dukɔ ma ƒe vi menya nye ke me le to na wa obena nuka obena ɖe woɖea ame dzɔdzɔe tsoa hiã me ne ame vɔ̃ɖi eyo woɖea ame dzɔdzɔe tsoa hiã me eye ame vɔ̃ɖi xɔna ɖe eteƒe yakamewo ƒe nuƒoƒo tsrɔ̃na wo haviwo ke nunyawo tsɔna ɖea ame dzɔdzɔewoe nunya yewo la sɔ ɖe ame dzɔdzɔewo ne me kɔ nunya mawu me nunya me le asi o wa mate ma ɖe ame ke ne le Kristo me o mate ma gblɔ mɔ nya ne ye enya la te ma ɖoe abe ahɔn ene o eɖo la gblɔ mɔ nya na me gba kple nunya ye vɔ nunya ye ami mete se ne gɔme o nu kata ye elabe gblɔ na nya se ŋutɔ mɔ nya ke ya ma mɔ nya sese vɔ ame yiwo le ɖo to nya kple woƒe dzifa enya le tukawo le degawo ze ɖeka woawoe nyi nunyalawo vɔ wo yi ke ne le ɖo to nya vɔ mele wɔ ɖe dzi o alo le se nya le to ele ɖo to ya me le to le kote ya na wa menye nunyala o ɖe kɔmɔ mate ma ɖe wo ɖe enya ye ɖena me wobena yakamewo ƒe nuƒoƒo tsrɔ̃a wo haviwo leke yakamewo ƒe nuƒoƒo tsrɔ̃na wo haviwo ɖo megblɔ na wo fifia bena ɖe ame ɖe ke ne yakame be ame ke me buna susu hafi kena nu gblɔna nyɔ ame ɖe ke wo yɔ be yakamea menye le zɔa me no Proverbe 11 verset 9 ame wo yɔ be na yakame ame yi ke susu ela kenukpe ela gblɔ nya flama ekpɛ ɖa na okpo ekpɛ ɖa vɔ enya bena nyama medze o nyama menyɔ lo ye no le fait revenir à la raison ela no gblɔ bena ye tɔ ke gblɔa ye koe voa wo la sɔ nunya la kɔ ɖe ɖokuiwo ye ne mi kɔ nya wa se ame ɖe gbɔa na mea mawu me nunya me le si o ela be nya yi ke amea gblɔa ye ma be nya wa nu ke be nyi ma awo menye nene yo ɖe wobe mía de bubu mía ɖokui ŋuti mía vɔna mawu mía bu mawu ne mawu ne tsɔ mi sɔ xɔlɔ abe leke mawu tsɔ mía tɔgbe Abraham tsɔ xɔlɔ nene mawu ƒe dukɔ mawu ƒe vi o tsa ɖe mawu ƒona nu ƒona o ba kudo mi ƒona nu esena mawu ƒe gbea eɖona to ya aleluya alo ɖeko dzo le me gba ya ko minga no eme nenema o ame sia ame ne trɔ dzime ne míatsɔ míaƒe dziwo ku ɖe mawu ŋuti bena yakame yawo ɖe woƒe nuƒoƒo ŋu gbava ɖe mi ɖa le mawu ƒe mɔdzi o woaƒe nuwɔwɔ ɖeke gbava ɖe mi ɖa le mawu ƒe mɔdzi o woaƒe agbenɔnɔ vlo ɖeke gbava ɖe mi ɖa le mawu ƒe mɔdzi o míakɔ nunya akɔ nuka míakɔ nunya akɔ ɖe míaƒe agbe ɖa le woa gbɔ míakɔ mawu me nunya akɔ ɖe mía ɖokuiwo ɖa le wo gbɔ ke ma mi xɔna mi sauve míatɔ mía ɖokuiwo ma elabena mi dze si Yesu le mía me eya ta dziɖuɖu nyi míatɔ ɖo mawu ƒe dukɔ mawu ƒe vi ndo la kpɔ Esaïe 26 verset 11 à 13 wo gblẽa ɖe le funa Alléluia be Yehowa wo alɔ le dzi ke wo mele ekpɔm o wo mele ekpɔm o woakpɔ ŋuʋaʋã ɖe dukɔ la nu eye ŋu akpe wo eye dzo afia wo eye dzo afia wo ketɔwo Hallelujah ekpɔ eyi ke ye futɔa tsitre ɖe ŋuti o yakamea le ƒonu eye dzi bena wo ya natsrɔ̃a mawu ba menu veve yi ke ne le dziwo yo yɔ ya be dzɔdzɔetɔa mawu ƒe asi le dzi vɔ ŋutɔ ame vɔ̃ɖiwo mele kpɔm o ame vɔ̃ɖiwo mele kpɔm o mawu ƒe asi le dzi wobena nka wobena Yehowa wo alɔ le dzi ne mawu ƒe asi le dzia ewɔna nu gã meve eƒona futɔ aɖikatɔwoe ye asi agba kɔ na viwo ɖe dzi bobobo gblɔna be amen ke wo mele ekpɔm o woakpɔ ŋuʋaʋã ɖe dukɔ la nu eye ŋu akpe wo Hallelujah woakpɔ ŋuʋaʋã ɖe dukɔ nu ŋu akpe wo eye dzo afia wo ketɔwo ame kawo ƒe ketɔwo dzo afia ame kawo la kpɔ ŋukpɛ ame kawo mele kpɔ mawo ƒe asi o futɔ yawoe ame yiwo nye ame yakamewo yiwo ƒe nuƒoƒowo sɔ le tsrɔ̃ wo nɔviwo le manyamanya me wɔwo le ƒonuƒo le nu gblẽm vɔ wo nɔviwo menya naneke o wɔwo nyi kristotɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me ame ɖea nyi tsɔtsidela be nuƒoƒoƒoa eva le ɖo ɖa le kristo ƒe mɔdzi eva le ɖo ɖa le gbɔgbɔ me eva trɔ zu ŋutinametɔ mawu ƒe dukɔ yi ke ne nyia eva ɖiɖi woɖiɖiwo le gbɔgbɔ me eva trɔ zu ŋutinametɔ ame mawo le tsrɔ̃ ame geɖewo nukpoliƒola yawo Alléluia le Proverbe 11 verset 9 ame yawo le amewo tsrɔ̃m xoxoxo wotsrɔ̃ mawo be amewo yo wu mawo ƒe amewo
Hallelujah. Voilà ewoya. Me dibe ma glona obena. Wa ko nunya a hona o. O to ma o me nunya me be na bio na cho hona do ki ofifia. Tro e na gboda bena de kokweto kenti ne be ya trodo. Hallelujah. Kokweto kenti ne be na ya trodo le yihi amen. Amede ni kokweto a. Hallelujah. Ame kenti ne be ya trodo no a hona o. Hona me tore kemele na mi gbogbo kokwe hona na mi yinyi sakle sala kaka ne na de gbona egble no hoho be na enu ya gbana kaka ne vo gbona egble no hoho be enu ya gbana ekwera ela be le gbogbo re ka me ba kle gbogbo kokwe ele gbogbo kokwe ma me han le me o ta mizunu wo yeye le Kristo Yesu na ze to pe gwa me la be dogora la sara o me o ba sara godo ta ma wo aduchi na o. Hallelujah. Ta amevulu ya wa nenema kono na nupopo jida ayema yo no na me chochroji o ma de chochi o me gede yo le gla mo dom le chochi o me wa va boja de o no o mariage kudo vopa o la jo la gbo na de ke ma o si te o ba jo ya fibu o la jo le chochi wa be na anu ya leke bo wa be nya cha pe jona ne nunya me le mo wa ne nunya me le tepe mo wa be nya la no chocho nkwe ma o pe du komo pe vi ma o pe asileji eleja dogbeda Esaïe 26 verset 11. Esaïe 26 verset 11 à 13. Eja dogbeda benade Yehowa wo aloleji bo futo me le pomo ma o menye be wo aloleji nu ikene le wo wa wo nto wenye ma o pe du ko wo nto we la gble fifia be ma wo aloleji me dogbeda ba losia na fofuto adikato de sade ke tumo na be nyima jiviewa na fofuto adikato ma wa lo ikene lejia na dogo amovodi na gban okeke eyo be nyima sanu la siamo eyo be nyima san le fiosiamo eyo be na nyima desro eyo be na emema nyona vinyewo wa mawo wa lo leji fofuto yo mele pomo o cho ba do lo hona odokyo yo be yakameto yo cho be npopo so la mechrom Yehowa ma we me dogbeda awe ikene le dogbeda le kia ewe zunu nyalema fia wa so egbedodora ya akode oa ekwera gbe ikene le dora le Esaïe 26 verset 11 à 13 ya me awele dogbiada ekwera o la so gbedodora ya la so do le Proverbe 11 verset 9 pe nyame ele kweda donc Proverbe 11 verset 9 pe nyaya gbedodora que Dieu l'a noté dans le Esaïe 26 verset 11 à 13 yo le ja so do le fia ekweda yeke ya no dogbe adake ya yo la notere jibe nan ko Proverbe 11 verset 8 obena obo de ya amejojue chua hiame eye amevondi honade tepe ola bulela te no dogbe adakudo no Esaïe 26 verset 11 à 13 yo la so dogbe da ko dogbe adavoa yo la trova tona mo bena Yesu jojo toto madi fola me eyata eyeya ame vondi de ke ma cho ye pa gbe so na de ame vondi ke ma so ye kene cho jojo toto ma fola me o ma cho e pa gbe so na de ame vondi de ke tepo Yesu jojo tota ame vondi to ne je pe gbegbele me e la bena onlo bena o de ame jojo e cho ahia me eye ame vondi honare tepe ame vondi ne hode ye pe hia tepe ehia ka ame vondi so pu ya ne tro yinento le Yesu Kristo na se to comme e la bena onlo ri bena obe ya ka mo pe nu popo chona wo havio ta ya ka me de sia de le po meme le togoji le nogoji hono ba pagoji ke be nu popo bion trom alors ke be nu popo na bena na de me so asinyo ala me de ke ne le zime de nchinye le nyanya pe manya me Yehowa ma we me dogbera be wasi ke ne le gile Esaïe 26 verset 11 à 13 pe nyame obe Yehowa wo aloleji ke ome onka ke ome le ekpom o papa wasi leji ome le kpomo wa lo sesema leji ome le kpomo ma ome nyebe wasi leji dogo futonyo eyo be nyima school wa togo eyo be na mema nyona mo togo enu kenele wa eyo la notere verset ajila ko dogbeda obenade wa po nvanvande du kola nu wa po le ke ma le banu de wo ya nu o futo wo le ja po binya mebe America o futo o yakame awe yawo Proverbe 11 verset 9 obe futo yawo de wa we la po nu vanvan ya le ke ma le bana me Israel vi alu Jerusalem to yawa ma wo pasi le woji ma we le hona wo lo wo la gbonyamana ma wo pe du komo pe vi o kweda Yehowa wo aloleji ke wo mele pom o wa pom vanvan de du kola nu eye mu akpewo ehun la pe yakame yawe
yakame o ye ŋu la kpɛ ele dza do gbe ɖa ono kpɔ mawo be nu ʋaʋã leke mawo le ʋãnu ɖe teoƒe ɖo mawo ba si ke le dzi le ƒo futɔwo nusu ɖe ŋutɔ bena nyɔnua tsitre ɖe nusua ŋuti ko dzo nɛ ɖe nusua dzi ka nusua ŋutɔ dzi beɖebeɖe edɔ ɖe kpem le nusua si nusua va fi ye nusu ya va le xɔ kɔntra gãgãgãwoa muna dim kui ɖeka kpɔ muna dim kui ɖeka kpɔ manɔ zã dzi la nɔ do gbe aɖa ɖe mia ta dim ke mi la natsa ela nyinya ame ɖewo la va nɔ gblɔ bɛtisi ɖo ɖe ŋku ɖo dzima ŋuti mu nyinya ye wɔ la sɔ aye sɔ kpe ɖe ŋuti vɔ nyame dzo le gbɔgbɔme ke ŋgbe le mia be nuwo me ɖo wɔ ɖeka ekpe ɖa miatɔ mina miaɖe amawo ʋaʋã ɖa le mia ɖokuiwo me bena ɖe yakamewo be nuƒoƒo ŋgava ɖe mi ɖa le mawo ƒe mɔ dzi o eyi ke wòva mawo gbɔ kpɔ dzɔdzɔetɔtɔ ʋumaɖifɔ la me ekpe ɖa ame vɔ̃ɖi mɔ yiwo tsitre ɖe ŋuti so wo ɖevi me ke le tɔgbo dzi le nɔƒe akpa godzi wo menyae bena mawo ƒe asi ɖe le dzi bena axɔ na wo ekpe ɖa ta wo xɔse bena leke ne le sa yeke ko ne gale ke vɔ yi ke ne va trɔ dzime sɔ edogo ɖa le asaɖɔ me menyi tsɔtsi de le trɔzu gbɔgbɔme ƒe me yi wobiɔ mawo me nunya be ne yasɔ subɔ mawoa akpɔkpɔ bena yakame yɔ ŋukpe ava wo dzi mawu la yra wo godo le nyasese kple dziwɔwɔ me le nuka le Ezaya ƒe agbalẽ ta blavevɔ ade tso kuikui ame ɖeka so ewoe etɔ̃ abe nyanu ela be Yehowa wo alɔ le dzi ke wo mele kpɔm o woalɔ yi ke le dzia sɔ biɔ hlɔ nam Yehowa woakpɔ nu ʋaʋã ɖe nunye ne woanye be wòma wòle ʋã ɖe nunye ne ŋukpe kple vlododo nava wo dzi nye futɔwo katã haleluya ewoe le dza do gbea ɖa ekpe ɖa ye ado gbe ɖa bena nukɔ be dzo ne fiawo le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me ye edzoa tsã la fiawo nyateƒe edzo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dzoe ma haleluya Esaïe 26 verset 11 à 13 Yehowa wo alɔ le dzi ke wo mele ekpɔm o woakpɔ ŋuʋaʋã ɖe dukɔ la nu eye ŋu akpe wo haleluya eye dzo afia wo ketɔwo meka enyi ketɔ na mi meka enyi be futɔwo yakameawoe ekpe ɖa mawu ƒe alɔ le dzi vɔ wo mele nya o lo mawu ƒe alɔ ele dzi vɔ wo menyae bena mawu ƒe alɔ le dzi le woagbe mo ale ke woya ne le sa yo gble nɔ wo sɔsɔ se Pierre de gauche à droite wo menya be fifia etrɔ va zu nuka agbetsivudoƒe vi etrɔ zu mawu abriŋkatakotso ƒe dukɔ mawu trɔ enyimɔ ƒe vi vɔ mawu trɔ sɔ ƒe dukɔ yo le mawu ƒe nuka mawu ƒe xɔ gã me wo meganyi o eyi wo wɔna ɖe ŋuti o sa wogba si te be yewoagawɔe kea yewo kpɔ busu haleluya enu la dze wa dzi ɖeka kpovi la dze ta na wo le Yesu Kristo Nazaret menya nya ke mele to na wa megbe na mi nyisɔ bena ame ɖe be awɔa kpovi la dze ta ne fia bena leke eʋua trɔa yeƒe wemi la ɖoa enu gbegblẽwo le sugbɔ le tsɔtsiwo me akpa ya amewo sɔ nu gbegblẽ ma sɔ le va teƒe ya kpa wo xɔ se be teƒe ya tsã yewo la va nɔ wɔe ya ame ɖewo le ɖewoa be woava ze gba kple woƒe fiƒodea sɔ le fiɔ voa wokplɔ wa sɔ̃wo ɖe ŋuti va le yi si gbe bena ame nyuiwo nyi nene vɔ sikpɔa avɔ me kɔ agɔmedze abuwo nyi va le yi mawo ƒe dukɔ mawo ƒe vi mele gblɔ nya ɖe na wo le yi sia me Proverbe 11 verset 8 à 9 enya simple ko nyi vɔ ɖo la nɔ tere me la kɔ do gbe ɖa ne nakpɔ nu yi ke ma wɔ nɔ ɖa ekpe ɖa wobena woɖea ame dzɔdzɔe tsoa hiã me eye ame vɔ̃ɖi xɔna ɖe teƒe ame dzɔdzɔe ye nenye elabe trɔ dzime ne ŋutɔ nya be ŋgba wòna hasi o edziwo me kɔ nuko keke wɔna ekɔ mɔ be kɔntia enyo ŋutɔ enya nyuie ɖe ƒom le to na wa be anɔ tere me na sɔ ɖu dzi okpe ɖa ta akpɔgbɔ bena ame vɔ̃ɖi be gbegble yi ke wɔ mo le la trɔ dzi ŋutɔ dzi elabena eʋua be ƒoƒo trɔ ame vɔ̃ɖi le nusu ɖe ŋuti eɖe srɔ̃ nyɔnua nɔ anyi ɖe dzi kaka gble nusu ya gble fatafata ye ƒo nusu agba va le dze hɔe na nke nyɔnua ŋutɔ nya be wɔ nu gbegble ke le yɔ gbɔ kɔkɔe bena ŋgbasɔ apel wɔn kpa ŋtsa nye museo ye ŋdzo le wɔ ame bu be ɖekete eyɔ kaka ke nusua va ƒoƒona kpɔ wo me ekute nusua ye me ɖo to nusua be nya enya ya ke eva yi si bena 2 semaines ne kpa nusua gba yibɔ va ŋkpɔ emua tsɔ kpa evɔ nyɔnua ƒe gba tɔ nusua zuzu le be koklo wu koklo le ahome na nusua keke nu ke nyi numa ye ko me bi dzi me to na ma bena me do viɔ ŋtiti dɔ me me mi ŋtiti dɔ keke ame tɔn mawu wa si ke ne le dzia na do gba ame vɔ̃ɖi enya be premier jour que nusua le ŋtiti dɔ me ya matin wa nyɔna gba si te be ya gba wɔ nua ke kpa ekpovi dze ta ne nu dze dzi ya o yɔ kaka nyo va le yɔ te nye me kende me na ma sɔ tsɔ ɖe ntona sɔ be ne nɔ ŋtiti dɔ me lo nɔ ŋtiti dɔ me nu ke nyi nu ma wo katã nenema ame ɖe be vi va ɖo kpe dzo dzagoa awo miatɔ mi gba wɔ ɖe tata Fidel ya ewɔna ɖe ŋutɔ la nye me wɔna ɖe ko nya ba me wo enua vena na ame ɖe lɔ̃ kudo dzi esrɔ̃ ku srɔ̃ nusu lɔ̃ wo nyɔnu nenea le sɔ gana wa mi bo la do nɛ ɖe srɔ̃a dzi ya ma gba ƒle godevi gbalo la do ɖe ne nu me gblɔ ɖe fiɔ la dzi miatɔ
pa nyɔnuvi ala nɔ sɔ ba de la sɔnɔ ne yɔn fifia awo mianɔ awo le ke fún do awo mianɔ nyisɔbitɔ la ewe le dɔ dzi lo mawo ne yra lo awo mianɔ o miatɔwo pa ne kpo mi le ma o ƒofi do ame tso woƒe dziwo me ke vɔ yra ame kple woƒe nu ame sia ame ke la ƒofi do nya tso woƒe dzi me be le yra kple woƒe nua fiƒo de zigba kpe alɔfa la yi ne le kristo yesu nazartɔ ƒe ŋkɔ me elabena kristo le menye yesu le menye nye mavɔ naneke wo elabe yesu le menye na homu yawo ƒo nye mavɔ ne fu ɖe amewo va nye mavɔ gbeɖewo yesu le menye nye mavɔ naneke wo elabe yesu le menye. Alléluia. Proverbe 11 verset 8 à 9. Alléluia. O dia ame dzɔdzɔe tso ahia me eye ame vɔ̃ɖi xɔna ɖe eteƒe. Verset 9. Yakamewo ƒe nuƒoƒo tsɔa wo haviwo ke nunyawo tsɔna ɖea ame dzɔdzɔe. Yakamewo nyɔnu ma kele wɔna kudo nusua nyɔnua yakametɔ be nyi esɔ ye ba de sɔ le tsrɔ̃ nusua ne ɖo fia na gobe na ye srɔ̃a ame bara ye lo wòkɔ asrɔ̃nya eni abe wɔ ne ya esrɔ̃nya ele di asi le fie leke vɔ nusu diam le wɔ numɔ ɖeke o ne wo anya ma le mele na sɔ̃tɔ le mia dzi mele de ya kaka nyisɔ ya va tɔ va le gblɔ na bena mama yi tse wɔn tsitsi dɔn kudo ye srɔ̃ ye mbe wɔn wɔn tsitsi dɔn trɔ azura abe bena nye mele kpɔ ebe dzime tɔtrɔ ɖeke o ba ayi ebe le wɔ eko nu kaka be o mama o la munyi nya ye wɔn esrɔ̃ tɔ tɛ nyɔnua le nua dzi le fia ye be eviwo wa evi nye wo nyi o nya ye onya be viwo wa vi nye wo nyi ebe la ye to tsa nya be ɖeviwo vi nye wo nyi ɖoa mawo ɖu dzi na wo gã ɖe to dzi nye ekpɔe ɖa mawo ɖu dzi na wo egbea ne ɖevi mo le funua ame nu be nye le ɔdɔ le wa dzi ekpɔe mawo ma ke so dziƒo la tɔ ame dzi bɔ ne nua mu nyɔ mia be nu ya mu nyɔ ne nu ke nyɔ ne nyɔ kɔ mia gblɔ be na eya enyɔ ŋutɔ awɔ mia tɔ mi kpɔ verset ke gbɔ kɔkɔe gba na mi ɖa mawo lɔ̃ mi tɔ ele ɖo afɔ afɔdzi na mi gasia game ye ƒe alɔ le dzi mawo ƒe abɔ le dzi mawo ƒe nusẽa amlima ye wònye ne edoa amegbetɔ mete nɔna te o eto zona kpekpe atiaƒu kpɔna ehena gbugbɔ ɖe megbe eye obiɔna atiaƒu menye woe me ɖo ɖe xixia katã me bena ɖe woya ne egba wo tsotsoe la nu ye ekesawoe koe wa dzia nu ka ne he gbɔ ɖe megbe atiaƒu tona na mawo bena enyi nua lo yedo yonuka yedo baba ɖe anyi nɛ eye tie be yi yewoa mɔ gbɔ bena ebe yenye edzo yi ke edzo matimati yi ke fiɔna nu ka yina ɖe tɔgɔme. Hallelujah. Mawo ƒe dukɔmɔ ƒe vi okpɔe ɖa ame vɔ̃ɖiawo kpɔtɔ le mia ŋuti wosɔ ayi kpe ɖe ŋuti wole wɔ nu gbegble kudo mi de jour vɔ mia mi le mi nyi kristotɔwo mi le nuka mi le wa gbɔ ko mi gbe gbedodoɖa mi gbe gbɔgbɔmenɔnɔ mawo ƒe dukɔ mina miabiɔ mawo me nunya ne miasɔ ɖu wa dzi ne mawo me nunya su asi o le nyateƒe kple gbɔgbɔme nu sia nu koe wòle wɔa wòla nɔ wɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔme ye mbe ma to nɔ bena ɖe mawo me nunya ma elana bena futɔ yiwo ne woyɔ bena yakamewo ƒe nuƒoƒowo sɔ tsɔna wo haviwa woaƒo nu ya ƒe vɔ ma te tsrɔ̃ wo labe mawo me nunya la xɔ ɖe teƒe abe aleke ɖekakpuivi ma le dzi dɔ kaka kpɔ dɔ nyisɔa ekpɔ dɔ le teƒe gã le du ya me le wɔ ye fifia la wagblɔ bena yekpɔ dɔ bena o dua me mu nyɔ o fi atogo o gouvernement de o gouvernement ya mu nyɔ la o nu ti kɔ na mi ŋutɔ la ele gba te gblɔ nyama ma te gblɔ ɖe nu ka ŋuti bebe ma gate gblɔ ɖo enye bena yele wɔ dɔ le teƒea yele kpɔ nuɖuɖu le eƒe dume vɔ ame ƒe dumea ɖe womesɔna miɔlɔ sɔfiɔnɛ ɖe ɖɔ ne gbalẽ ɖe kpekpe tsa ɖusi ko la sɔfiɛ ye nyi be ne nua sese ne do ga ɖe dzi alo dodoe lo ne nua sese ne do ga ɖe dzi eɖo la do gbe ɖa na mawo ŋgblɔ na miame ɖo bena ɖe miame ɖo mu hiã bena yevu de kokoko mi le yake ŋgbɔnu la nyɔ na mi mia ŋutɔ mi ba vɔ mi wia ko ne le do ŋƒo na mi ku miabe agɔmedzaboa wawoe vɔ nu ke ye mawo wɔna na mea ɖe ye nyi be wotrɔna dzime ne wotrɔ dzimea mawo la kpɔ dzɔdzɔtɔtɔ ʋumaɖifɔ la me ale ke ne buna mawo ɖa ela na wo nuɖuɖu le anyigba yi ke dzi wòɖo va togolɛ la kpɔnti fafa le tsa be dume o be kpɔnti fa le du bume o ɖe edu ya me la kpɔnti fa le du me ye elabe fi ye mawo na wo ye ne wo ŋutɔ megbe ve do na nu ame ɖe be nya ke me ka o me oa ye wòle kpɔ ɖokui be yenyi xɔma dzala gã ye wòle glodzoglodzo kpoa eye ame ɖeke me dza wɔ ɖeke na wo ne wo be azɔ afɔ kaka asi gã me ya gbɔ va ame ɖe nya kende me na wo yo be mi ne bu miaƒe dukplɔlawo ekpɔe ɖa mawo ye kɔ nɔƒe ma sɔ na wa tsã wo nye ŋusẽtɔ ne mawo si tegbe bena ya ba le ye wa awo aɖaba ƒoƒo ɖeka wodzo vɔ ekpɔe ɖa vɔ mawo be nya ke na be mi ne nɔ do gbe ɖa ɖe wo ta elabe dziɖuɖu aɖeke mele ke ba si mele mo mawoe nye ŋusẽ katãtɔ miatɔ
vonu ikene le glenu le nyekudo ntia nyaba ko me mi school to la que fofo nye ko diplôme gagne ça je vous devez la gba we school pe are voir o no melo ya dema paix à son âme et quoi tu jode et fofo nye nti kaka me 300,000 gamme 1999 ou ben yamale tono ya bravo de ko somi a vina zere ka cha o wu mi am to an maxi dan mi ore e mu ko so fotana mi le gbogbo me fifi abana baba fuete e la ku zere ka le su ben come ma o choncho pe gbazo ekweda amenu veve pe munana midola no bioga segame amenu ve pa gbososo ma u na wa jirejina amenu ve mble popo pa gbososo ula no bio ma u ela bena yehowa ma wa elona be mia no bio enu ga siagame ple gbogbo nyenye ningba do mia do ko reji o enu ikele bible an pa respecter na dogbe mada we akoji o me no le dogbe ada kwa popo bena maula so me dare moji no ye frère wa menyi bena de ke joni so ko gbaja le olo frère mo na de ko lo mo na de ko va e yantia e nyave le bae ku de ba peto ke yola le pa e do ke me bele yi pa e do me la gba no te pa amekola gba pe ya kamea o ko so e ba de vele gbonya vlo de ti bena ne wa tre yi de zagbeji de ya me antia amvlo wala no kwele ntila me ba no ba be ya mi so po do a yele ke na we do yo keke baba to le ke le ke miato o le mianti ne mi ja so po no no a mi dogbeda ne zugbo ko bejo ne fion no so ya fi de pa zo ne me o no no tere ti passer trans point de contact ye no se den top le mona via elle m'a traité na de via kaka zero faute ye bepe le mona de via coude nyon anti ko so bra nyon na ja fere je ba no kokwe de via mu jibe ba explore parce o do e dare ja ba wuye me le gbogbo kokwe pe nya na miye le Yesu Kristo na se nya nyin te dogbeda e Saint Esprit le de no so le fion ni me ble na o e kweda ye eva grognon na nyon va repudier de via nya de via dogoa que de via so mo adua no ke joreji nous que nous soit envoûté moi doda parce que nous les dibena de bien les amants va nous de bien tejo non nous ebe mba le di de vieux tout ça c'est l'œuvre de Dieu nyato minamia no do brare de vie mania dota de vie ko dio voye o ye wanto wa to alo wanto bo pometo o so adela na o pa do nke ke no bi o ja wuwa o te cité do 40 ans no bi 40 ans yo la wo ne Yesu la si o wa miato o te si todo 50 ans o te do 60 ans no be o la wo 60 ans la be o si we o 60 ans edo ao munyi kuko ja ko e munyi nya e ye azeto mu na mecha yo la ko be na o wo fifi poa alo la ko de fi oba ame akupoa ye o la be di ko mja o jana me abe lan o ko ne ko gbaja me nya nya ke me le to na wa azeto de wo amene ne ko me ive do gbera me fonde enya nya ko bula amoko no le funa ke o le pombe na o le komie ye comme si jo le te fait amen que ben si jo me va nos âmes le dobra me de me va nos âmes le dobra no ya attaque na ma enya comme le papa ya la nyanya me bena ameaku o glera batiji ba de via beto publier de via les enu a dit publier les enua Facebook ji be via ku bo o glera da kamene o so da Facebook ji ma on va me nouveau prononciation te faire me voir amo le funa le dogbere pastor ameton o pastor de kakuto ebe plovia meve ameve prona pastor ando pastor chan kudo ebe plovi o le dogbera amkuku ajeti dare me le gbogbo ko pe nya no ni me blewo ma o pe nya me le gbo no ke ma o to na bena nya me le do ma bo be gbera ma o to na bena o le sia mercredi mo le bona bena ayi funu ke gbe samedi ne dolo yembe yo pam jo sitembe o fi kema o do so le te pam na mbe yo mai e kweda que et vendredi doit mourobe samedi matin on va donc we mourobe oh yimba jemo kakama ya amola gwaji amola kwa me wi amekue de kajevi que ne les school là ni menya school fi ke bele ya de kajevi ku o so esa volo voa ela gbogbo ko de la du teme na o do me veo ame ko be yo va funwa ame on to ke bale me lo na gbogbo ko be ko me le to nya nole de via to be to eso da si voa ame ko ne le noa me kudu ya o to va funwa ba le wa ye le fan vi kudu amoke kakama do kwa me ya amodogbera gbogbo ko be nya le to no father o le fun gbogbo ko be nkome sister o le fun gbogbo ko be nkome le to nya nole parce que devia sukulu ke be yina ema okwera obe o devia o wo leke o pudu de nti va medo le fun ko o so afo vi so tegu le fun hallelujah
nyanye de kebe do te piame ya nyon de ha plondo pe ya do venan kwe comme do te piame zedeka mbambao si vin no vinyo eni abe school vie la vinyo be school vie nya te pe comme do te piame de amosu bopa cho ho me na me de ba jaba bia me de me ko le jima o cho la ho ko nya mo zon kwa mo do ho amezedeka enye be do gbara me afọ le bokwe bin come de ka je bi afọ ye ko mejo ameko le funo keke won kaka di nyon na to ba me roji enya mi be mi agbura nyema so na do so no do mi agina mi oro na de o ojo na nyema ti so no do mi ajo ni da se di dole nyema ti so no do mi agina mi ye ko de kaka makpan ko de ka je via le ke la benade bena gbogbo ko to mena jiha zereka mo kwa sia me veji kpankpa mo ku kwa zereka pa e fo de ko e fo jo lem zereka ncham le elem zereka ko ncham le pastor le funa pastor ku do nu ka mi le gbura ba so ma wo kwa degbe ma so ma wo ebe ma so e so kwa degbe la mbe pastor le funa ku do ye be plovia me fe ko plero o le am ku kwa jeti dare o le dogbera mi npo mu ke mi ona ku do mle duya me mi npo mu ke mi ona ku do mle duya me bo be ma gbagbuna ma gbun kaka le Yesu Kristo Nazareth to kon come ina me de be ya pese ya e po vira jeta no le gbogbo me le Yesu Kristo Nazareth to come nyanya ke le tona nia mbena pastor le funwa kudo yebe plovia meve enyanye do funu hwame kaka ma bena bo ma gbento ha jiji serikala dogbera kwa amekukwa kwa efo kwa do sibina leke ma kudo e ma le na menene ye de kaje vi afo hallelujah menyi benye we ore mo be gbogbo ewe na ko ha kenele sinya no kodo ko da nyina ma wa ela zon hala ko de amede megbona de ne minanya nyimya no biope ya ira pe jotope enuma ne ese kodo do o me mawla no duji no ne le sinya ya no gbogbo me na kodo me na de nyonu ya de ele tonya o ya lo le daje ma minanya ke me le toa ni medo church yolo ni medo na como evangeliste simple comme ni voa e do abe wo pe yo nto la so nko aso namle ekwera imagine ba me de ne o be na e je ta fidèle amro prophétesse ni prophétesse o no bi e doke me le ja o no fifi ayo le ja po be nko o le ja yo nam menyanya ke me le to na wa necessary ne do garaje ne ba fi ya no na wojo pastor de blo be na de be jeune pasteur vi yo o me le seno ye daka on do ajivo ebe daka on do ajivo be so na gbogbo ko po na gbi me na o nya te pe be nya pastor de blo lo ne pastor ke be nya lo blo fi je yare ke be dana ka on do ajia ne le prêcher papa re yo nya be na ma se area le ke ja prêcher ke me le se nyam no gbogbo me le funa nya be mo ba me ba ne le gbo nya no le se ala se be paga ye papa ya le wo nya to be le blo amedo be ma nya ni na ma nya buya bez ya ma do mu yo obo o site won to be tigi wa do ku yo ame bo yo akwe ba gbe no ku do be caractère gbogbo ko so do na meme ta ke yo mu yo obo won to be le tigi ro kere me ntina be nu popo vivi vota e na be na o ya o nka o yi na go shile nyame nu ja gbon ya kwa o la gbon e ko pala ko eva o mu ja gbogbo ko ni inspiré yo ni yo no vi de senya ni yo vi no po katutota o so na be podo so do na nko yo no na nu ike me komo be nko nti wa wo mle nu gome don la gwa be na o hey mi se vifia eni aleke ezando amesi amene na home fred egbona be na pastor be overlay le church ya gbogbo church de be pastor yi bo overlay so ne nya be na de ja to la nyonu vi bu ogbo le church ya me la be no don ogbo kwa la be via zando amesi amene na home lo ke mi pa fifi kwa mi ke mi pa fifi mi ba tolo mi na home do aye to le ja be o patri de nyonu vi oji e kwera o ba nye na ekwe no le wonu gbegbele le nu gome ya ma o gbogbo kokko la da ma okwe no le wonu nyecha mo la gbade so no fiamu ne le senya ya trodo gbera na kpora bena de nyonu ya de nu ke bezano gbogbo kokko ya ele da ji ya le tonya o no ho me na tu bo tu na be ma o ne dem so fion ye ela jonti na mto be na mi ame ye ko ba mi awe ne ne ma dama assurance la na nyi no be na fike yova o le gbogbo kokko pure sans ride sans tachement hallelujah ma o be juko nenyi bena ma wo le miaji ye mi aha mi le ma wo ba me no kan mi avona ne me mi vona na ma wo ye mi buna ma wo ye mi buna mi abe tato ye mi me so susu bondi so le blonya vulo do wanti o amerika me ya na de kana o de o le do brada mi ata bena na sesene ma wo ye tro na jime na me
mi menya ma on force na me beni troji mode me le gbonya na ma mo ja troji me bina jisa 2016 me ma wo ba to na me le do grana couple do le Germany me do gbera nu so apo do nu so le 4 ans mu pona do Israel ba gbogbo Israel me leke mba do gbera kudo yo so do so po ye 300,000 na ma me to ati abalo no bo ngoti lo o jira tanam kakaka o togo to pa ne ne po mi le wa ki me be nu ba no don clean na me 300,000 lo esugbon lo me ni wan to yon via to gbogbo na o lo ga gbogbo re kore nsu abebe na wa me vepo o wo mi ana le do ame wa me vepo o contrat na be funa ke bo o contrat na wa me ve enyena fifia mjo lo do so le dare santa na be dejo me ya mi ato ye postra yon via bena ajebe na de tata fidel mi la oni anu me ambe yo de nu suwa o va le zoom kaka o ba son so iboko no de gbo le tabli gbolo nyemenya de kele me na olo enya ne joya kwa de pe we nyanya be gbogbo ko ya sana sakle na mikwe opera tani mo be gbogbo le ti o ye le zozo wa kudo ma wa na pogbo be na nusi anu kele no viviti me ola de sofia ogodo le Christ Yesu na ze topin come hallelujah mo pe du comme on peut vi me nyanya ke me le blo na wa me be de kapo vi ma me se penya mercredi o le tuna ma ifuna ke gbe samedi ne do fifia vendredi ya ye ndola ifunu nyimu yo mumulobe mujoyi mbe odore la fide njoyi prière ekweda mbe odore la fide fifia ewe samedi matin ke gbe va donc mbe we kakama ya echon le funu avo be de kapo bi aku apa di ho wa mova wa be school yo ho wa be chicha ova kweto enu ayi na bon church pastor ava funu mbo va le dogbera nye dogbera enye be dogbera ya me afo nem le da jenawa yi gbogbo me na bio gbogbo kokwe be na de etata alone zambe pour 23 heures yi alone nyeme nya kwa dogbera na bio mo be na de enya ketata fidele gbare nyawe ma tata fidele nyeme dia le da jalo to nyawe ma gbogbo kokwe la to no ne nya tepela gbo ne nya cheche na bato no novi enu ane le yibo anu manu yibo ya ne le here ya enu he ne ma mu don ma nyemu le jayo o don ye me yiye ekwera abale ke ma o don lo ra mo do chan po ni so ne me ite fa pa mli manu jo ye ma o be gbogbo dama mo vondi o tuka po enu ya famille ma mi ato o ka mi lo one ni ma ya ka me o bro so be nu popo no blemi a yimina da sibono no chobe nu popo no blemi le proverbe 11 verset 9 be nyame a ma o pe tu ko mo pe vi mina mia brobe na Yesu eduji eduji na mi Yesu eduji na duko wo ekwera o kata mina mia brobe na Yesu eduji na mi Yesu eduji na mi nu kan tin be Yesu eduji na mi ro mi fu Kristo me mi ko do mi ado ko me ba pe tokle de la ene ye mi ku ba pe mi fo ba ple mi be ne ma no mi ameda hallelujah ela bena ye de ka ko chopo vous ple ti ma so ko mi ple le mi ape fipode osi me mi a tokle mi no be di pe mi be jopo mi nyo o ji mi dare gbegblo mo ko gbegbo dare mo jina mi amado de esron ko dia o no o be sebla mo de sron le no vi Kristo to alo to be sebla mo de sron le ye sron de ya tos be se senao yo ji de jo so gbogbo tatra de je so site de nyonu anti ye nu so ala onu kan so chala do ve se na nyonu a enya o le nu ya ji bo mi pa te mi la no gbon ma o pe juko fifia de le kemi no la nya be na nu ya jo de mi aje ya no munya enu kenele wo wo nya be nele wo ya o la di saka ko manya ko la dogbe ara o la igbedora ko nja sende pe gon o du la nya nu kenele wo wa be jo chope fika enu ya so o du la nya yi o la no tere me la dogbe ra kwa enu ala deda ma o pe juko enya ikome le tona wa nyeme tono be nya me tole molo ncha me le mere na me le tono be nya ha me le mere ya me ba me le vivi no nya ha me le me ekweda enu be nyi le wo mi ba le ye mi atogbe togbo wa ele joro wa ji ho kaka mo ku na le nu ya me mashi aze ye le wo do ne ma avo me kwa gomeja buwe o so na wa nto ba me dana de moji na wo ya na wo ike be ji me ko we tri nywere la siwa ya me ala do ve be sese no nyere ya me do ji fie ko si jo lo be fie gbo o so agbandare nyonu aji nyonu ado ya kaka nu ke nyonu amuji na chi feche o so nyonu de be photo do nu aji ni so be lo ji ye mi abe so do ba o message do da be na ya ye ke me po photo atutu gban to a
photo ambe o ameya wa susu nyemule enyakoti ala me anti yolo do anyemevo opera mi atowe ba le ojo rabena tata fidèle ponyo nu abe photo tutugban kudo photo vegwanda kebe pan bebe viaro ngbe do me akwea ke de bia ba sibo le zon kebe notia yem ke gbon to ba le le nkuru photo antin be yo nsu adoya na nyonwa voke mpo ma zere ka mda na jowa de ko gbogbo to na bena nyonuma bena ejoye nu ti kone va ni muso suso kunya ntocho ndimenya ni suso kunya o opera kenya to ba lo jo na va ke gbon to ba le po photo ambe muso adoya na nyonwa nusu ameka onyi biabia ocha dobra kwa be nusu mi gba gutan lan tocho enu anto zenvo amesi amele po hallelujah enye cham le jibe na nye chama vore alo am le jibe ya voa nya kata mi le jibe na me ni nyona mi nya de so nya jivine de kame fecha nya cham nya mi gba podio nya no propre voa nya no rode amedo yo lo nya vo mi yara ko mi jabo yo bona be na de pe ho la glemi do no jivine ka vevo kengbe aya baba le jaya jinawa bote bunana me surtout mi anyonu onpoa enuke point d'accord be enyondo blobena nsu acha ejo kaka o 2 ans o mariage na church ye o divia maton jeune couple oni kwa nsu aya jo ke be jua e va le poka be strong wale jiraro be na fifia e va le wo edo kwenyaga ke o ba onyona ba funu oh yo nyona ba yo nso le point d'accord kwa nso sap keke lo e jiraro keke to keke va funu e kweda e jiraro keke kwa ke be ba ko ba kere nyona nti ke ba kere nyona nti e be na de wa o nti agba ko e be na 2 ans ya ngba ko e ko nu ke nti ma e be na yesua ye lo e be nya gbova e ba do tan de ha ye be nu to lo nkume na nu ke nti o ngba jira na do na yo ngba excité na yo kengwa wene nyonu no excité wonusua la no so bono bienvenue no necha nyona cha to vide ye la so no jirado omu e kakana weekend amea omu la we hose mi fran ya alo mu ni ban 2000 cha ho na o klota me no ajirada do no we amiti si wa dele kebelo ni me bono be ko nti olo agbaze je o la jiredo opera nyonu vianto wona ebe do san jiredo kwedo fifia ko be ba de soa mi po mu ke no so ko de da mi po foto ne nyenyi mauye da ma no su ya be ne so foto ameve mo so do nuaji mauye da me ekwera be ne so foto ameve ne nye ne de no su manya foto santo ako de ka kwela so do nuaji e so ameve ade nuaji o po nyonu via be tugbeje me le ke be nya popo ke ngba ke ba jibi ba le hormone e be yesro bu be le so leji ni me gbronya re ke no ni me yo amerika be nko na wolo Alléluia. Mia ma ou pe du ko mini. Mia ode. Mina ni bon exemple na hihe me to le sonde de bakpa goji le nu popo me le mia pa gbe nono me vone de video site wa akon ko trama na woto na ma do site wa amadon to le gon ko do ne be na yo la gbla me do me yo no le po couple wo le kia couple be la no ve do me na o amemawa o yo be yakamo yo yina zan ezanjira menti wa ve no po na tikpe pleple kao ekwera o be yakamo pe nu popo hallelujah trona wo havio ekweda wa be nu foko be le fo gbesa ko toma o la so tron o havio o la so tron ba tabievio o ba wa be atagan ovio wa be nyine ovio alo wa be tasi ovio alo wa be na vi ovio wa be na gan ovio wa be nu foko vluma o so gblena me yo o la ba no wele gbogbo me va kaka o pol intel mo do vivinti o ho leke o we ya ni so be do ko mi jo de sropwa e viade ma ami jajia ami po ma osinu e la va si bu be na nya gande polo via so igbedora fe gande le lo amefia nyanga ya ntojo le wakudo via voa zande ala be je do va meje do aye be ona fifia e via ya jo sina de srovante le desronse bo de via be fofo keke ku da do keke so de vo de via tugbeje via de kakwele e do ke chambe placha mu le odo achon ye amede ba so nyanyi tone ye bebo ichamba bena kwa ya ngba le ji amede polo fike le yi wa kwela no ye no be na efunu kwa na efunu ele efunu na to klo da vo me ye le nti o ke ba le nu glo ne fi ye beba ndo gbera ne le emoa ye to pono emoa e be pono me nya ke me le to na wa nsure pe ndo na bonjour ni on voit belle fille enwa si nu de nkumene si eloko na esi mire nkumene
musu de kemi jati kpore le ntina melekia no wa o ni musu no kpo le ntina melekia no jila ojia si be na nyonu fi fan ke ya mapa evo eni a gbegbele be tepe a pe o la po zereka ko po nwe tepe a gbogbo elo naturel a propre lo voko be ya de so pa gbegbele tepe ezena mi dogbera ajeto de siade amovule le pome me le togoji le nogoji emi no sinawa le gbogbo me le togoji le nogoji le hono de ba pagoji a Yesu Kristo be wa kokro mi o patara be yi dogora la sarama me wo be se blokata yi cho wa sokao gbogbo koko pe joyi control du soba ye do inawo fisi afi ko loko e be photo so yi yo cho yi penade ye pentinu de ya ame ya kameya wa wo pe gbegbe na va on top taji ma wo pe asi kene le ji le Isaïe 26 verset 11 à 13 pe nyanuare ye o wa pe asima na gba ona kaka o ye npe na va oji ma wo pe jo bibi pe mo te jo bibia na fia o keke le Yesu Kristo Nazareth open comme mo pe du comme pe vi me gbomo pe nyana ba sen kaka be negati kona o mia ga sonti ko kwena jipo pra nyi gba wala na be mawo le kudomi ye pasi le doji le mia fa gbeme le Kristo Yesu Nazareth open comme ma o pe du comme jadi da sere na o mama de gbogbo de le eme eye me gbon na be na de ne troji me ebe na ye ne sa gbe na e ga tana be na o be va nyala ye minya o mo wona jue kudo nyi ya olo ne me gbon be iya anya gbogbo ko egble na be ma to ino mo to ino vo ekweda ne kemgbe no cha nya ejole kamina ngba panko nubu bo ne menyo be ba so nti susu agbebe na ma gbogbo kokko kene le menya elatro do nku nkeki agba ple enua gapopo agina nsere kala tro defiance video nene ta o me blena ma o ba me yenti be no le yombe mo ba me dona jijo na mbe na aba no na ngara chiji yombe ma o ba me ekweda edona jijo ba se le yombe ma o ba me ele degugu ma unti le nya hanya gbe me ma ekwe ma o le ji amowe ma ba me yalo ma enwa to na jijo na nya nyere kane mko ba mere nyi mo ba me le gbro mo be nya ne ye ayirele de kemele ntila me no be ya mowa ebe nu jona jina ne mko ne 1000 francs la sinya njina ma so 1000 francs pata ne ma chi alo balo gbogbo kokko be nko me mlite no le e jona jijo na ela ko be la sinya awore ma una me bia e kimpo e jojina me hoe e jojina mto e jijo na mla nyato mulona ma ube ba mo be nya gbola nyato yentina mele broma unya no ne mele so de le mo e venamla enya nwede ma uso na mi gbogbo kokko so mi aso dogbeda de ni nya be futo de no agede wan to be gbegbele me e ve yo de na mi on to ageje me ni mi lo nwia oso na e ve so da na pe na mi de nwie tepe e vena no vi me bena e vena nyonu via e no asimire nkumene vobe ekple da si yo le gbedora pe vono ala no wa ebe ejido ide bi ala no mlo no agbole ka be hodome ela no mlo no agbole be hodome ha enonye o chamlo ho me chama mlo ho nyeme no vo ma ve mama de chale nu yaji mu to cha nu atozu avome yele nti vo amenyo ja nya ganwa le ja gba wu via ya ba e viwe ni ndi pepe no de vio ko foro wa gba o gbedo mo na mo be vio kekekekeke kakava glonyo no abale tona bena tata fide yemle sinyambe na dogbera na kpora ba mekele gboma eno wa ma one de sofion ye nto ko ebe o yima konu pole nu ya ji o ne konu kwa mola ba nya nu ke ya enya wonde na yembe eye gbedo me no ne ne o horonto amenu be gande le ji o nyato enu ko mia no lo wakumia ho lo fifi ala no wakumi kaka Yesu lava kwa mo be gbogbo ma ba de ama o gbede to amede peji na mia bia e ni won to yen be na mo be gbogbo kokele ye de na ma nu gbegbele o ye enu ye futo so ajafi so chon gbogbo kokwe aba won ka e de ajafi ada mi ano da pe na ma o ye mi akonya pe ji okude ma won ti bia no so ti kokwe na be na ye pe jo ne fion futo ma o le Yesu Kristo Nazareth open come ma o pe juko mo nyi ga yira oke me gbo mo nyo na wa sin kaka ene ne ko do o me le proverbe 11 verset 8 à 9 le jahane yo la noter enoi Isaïe 26 verset 11 à 13 dit yo la so dogbeda o la dogbeda enoi ikene le wa won to yin o la ti so onchichi don fa o la ti so verset akon onchichi don fa o la dogbeda nyere la to na ma o benade e ya ye benu se de na mejojo le hiame ye amovonde yo chitede yenti le gble le ntiade wa to ne geje gbegbla me la bo lo gbegbla ta o le won do dogbeda nene ma
be wo yo be yakame wo cho pe nu popo gba kple wo pe nu gbegble o sia so le nka so le gble yo ho yo mle nyo fifia yo nye ma wo mu nye be na me vodo mu nye be wasi le ji o wasi ke le dia papa so wa bala nam wasi ke le dia so dogo le ndin do fianza san chichina le Yesu Kristo na se top ko me gboko pe jola na fion le Yesu Kristo na se top ko be nye futo yo na pon pe ple vlododo e we le dia do gbera ne ma Esaïe 26 verset 11 à 13 la so do gbera e aso wa ba ava oto yema le Yesu Kristo na se top ko me we cho wa bala chonjinye we na ma gbe si melela awo bubu na nye mau amen bubu na oda bubu na olo bubu na ola hallelujah hallelujah ne ma uche papa la chonji o som 91 pe nya noa me jima to no bena yakame yawa wo pe npopo matema chron po gbero opeda Proverbe 11 verset 9 to yawa o ma obenu popo le o pe to gba pro pe to gbe oje lo pe nka lo pe baliome lo pe abliome matema gbro po gbere ela bena mawo liplio mo pe juko mo nyega yira oke me do gbera de ta obena mo pe gbogbokokwe yikini nye zobibi zomachimachi ke fion kane togome gbogbokokwe ma na do aba wene na zu nuvo na bluko ba gbeno to yo bena fisi afike na notelwa jidudu na nyi to ela bena mo pasi le gile wa bana olo le Yesu Kristo Nazareth opon come amen shalom.